martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikyon. Tuhan, naing tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami, toddim toddi parbadiyay ma na mga rajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas su tangiho kami, jala takas su jalohami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita di minggu kuasi modo geniti, ima na tersurat di buku Sada Petrus Sada ayat 10 sahatu ayat 10. Sada Petrus Sada ayat 10 sahatu ayat 10. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Dibaheni husosoi hamu, dibaheni hohosi hamu marohamuna, torang marohamuna, sadok makirim mahamu di asini roha na terbuat Tuhamu di hapapataran ni Yesus Kristus. Songod danak si pangoloy mahamu, unang mapay hutihut tamu be sakap-sakap ni roha uju di haoto omuna na jolo. Alay mangihuton na badiyai na majauhamu, dohot mahamu gabe badia di nasa parangemuna. Ay na tersurat do, badia mahamu, ay na badia doaw. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, hadirion ni debata na badia, tegas, gok uhum, parimas, jala dang olo di parmeam-meam. Alani i na ikon paroon ni debata do uhum tu akana so manguloy hatana obar tu turpuk epistel di minggu sadarion. Ai debata nabadia do ibana. Hitape ikom mangoluma di bagasan habadiao. Huria na hinaholongan ni Tuhata, heado masa di sadahuta, ima isu begugajang. Ala adong di hatihai nama tetopu, laos ditudu do sada keluarga ni perhalado, nama miaro begugajangi. Jala nama nudu ima akaruas, dohot halak Kristen na adong disi. Nian dangadong naboy gabe bukti na konkret, ima dalan na lahu menudu keluargai. Alani ido dang berterima tong keluarga na ditudui. Jala alani nama sai, godang do nagabe marsogoni roha tu keluarga tertudui. Alani berita naung tarsar tu sudeluhan. Alani i lahu membuktikon hasitongan ni baritai, didok aka toko masyarakat na disima, asa dijou datu lahu patupa pangurason di hutai. Menurut Nasida, ima cara satu-satunya asa tarboto manangise ro tutu na maniup begugajangi. Sau ma dipatupa. Dijou ma akadatu sian luar daerah. Dipapungu masude pangisi ni hutai, laos dipatupa ma akar ritual na mardomu tu hasi pelebeguan. Didok datu ima, asa sude pangisi ni hutai manginum aik na nilehon ni datui. Asa manangise na margepor
namargepori dung manginum aiki manang aka ise na humitir dina manginum aiki berarti iba nama namaniup begugat jangi. Tutu sudedo pangisi ni hutai manginum termasuk makeluarga na tertudui. Alai sahatu nasidung ulau ni dangadong nanggosada sian nasida namar gepor-gepor. Lewat minggu, lewat bulan, so adong namar gepor na dihutai songon na nidok ni datui. Huria nahi naholongan ni tuhatta nanaing dohonod disi ima sada pangalaho na so uduk jala mangoloi debata. Ay nunga mardebata si leban nasida. Nunga mangulahon ulau kasi pelebeguan nasida. Alani i tung daoma akka si songoni siak kita ala nabadia do debata jala dang dihalomohok kita madabutu akka ulaun namaralo tulomo ni rohana. Huria nahi naholongan ni tuhatta domu tu minggutta sadarion misericordias domini domu tu goar ni minggutta sadarion kuasi modo geniti songon poso-poso na ibaru tubuh mahamu na uasan disusun natama. Naing diodol hotu hita songoni mahita muse marhai baruon di bagasan Tuhani namanosoi hita asa toktong benget mengadopi nasa ragam ni pangujunan dohot parukilon di tonga ni pardalanan ni ngoluta. Jala marhite turpukon disungguli do ganup na porsea asa toktong mangulahi tubuh di bagasan hata ni debata marhite haheheon ni Tuhan Yesus sian namate. Asa marhite turpuk jamita sadarion adong ma pinomatolu nagabe odolan namace arga tuhita si putih hatta jala si ulahonota di pardalanan ni ngolutta. Na parjolo diodol hoddo asa tadi parngoluota sian portibion. Boy tajaha muse sian ayat 10 tolu satu ayat 10 opat. Molota ida di ayat 10 tolu Apostel Petrus takas pasahaton asa akan naporseai makirim tu asini rohani debata di haroroni Kristus napa dua halihon. Pakirimon tu asini roha naing ma dipapatar marhite ngolu di bagasa kabadiaon nama gombarhon tindakan doho pabahenan di bagasa kabadiaon. Pakirimoni naing mapatar molo dung roh Kristus na padua halihon na ikot dapotam ma hamuliaon dohot hasangapon. Dibahenido asa dipaingot Apostel Petrusod dohita saluhut na porsea di partikia sinuengon asa mangolu di bagasak kabadiaon ay di bagasak kabadiaon nido hita tahan uji. Noaeng nagabi suku-sukun bohado hita madalani ngoluta asa toktong tahan uji jalamian di bagasak kabadiaon. Molo taja ayat 10 tuluon takas do di pasahat ikom ma tamulai sian pangaradeon diri sendiri. Tadi mahita marpangalaho songo pangalaho ni hasianganon. Tadi mahita marpangalaho songon natakas gabe anak haholongan ni debata. Huria nahi naholongan ni tuhatta napadua homma. Di igil do tuhita asa tok-tok kita pajamoto diri sian ragam ni aka ulaun nama baik kita
dang badia diadopan ni debata. Songon sada ilustrasi doh barita masa na kupaadar naking gabe tartai na sida tu pangalaho hasil pelebeguon ala porsea jala dileho do perohana tu si. Hurian itu hatta ikon akuata do di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta di hasianganon kemajuan ni teknologi internet bahkan nuaing nunga torop jolma nama bain jalana porsea meramal nguluna sian internet halani i tapajamotto ma nguluta nang sudut aka nau poso sian aka pangalaho nasongoni. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma diodolhon turpukot tuhita na boy tajaha sian ayat 15 sahat tu ayat 16 ima asa toktong mamangolu di bagasan habadiaon. Apostel Petrus makirim akan na porsea ikom mangolu di bagasak habadiaon. Ala na pinili ni Kristus donasida jala Kristus na mamiliti ima Kristus na badia. Jadi karakter habadiaon boydo talapati marhite akka sifat na badia status na berbeda objek jala pakorhonna. Alani ido asa didok na badia do debata jala ibana do maparbadiai hita. Ala na badia do Tuhani atong akahalak na makobasi ibana pe ikom ma badia. Ala na badia do debata naing mata puji jala tapasangap ibana di bagasan habadiaon nai. Di baheni boy madohonon alasan habadiaon nai diigil apostel Petrus ima ala na badia do debata. Nian mulana ditujuhon do suratot tu ala Israel. Alai udukna ditujuhon ma tu akana porsea di partikia sinoengon naung manada Kristus. Dasorna memang panadaion songo bangso ni debata jala na ikom mangihut na sida tu habadiaon ni debata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta ngolu ni jolma na di portibion na gok mengadopi tantangan tarlumobi di kemajuan ni zamanon unang ma kemajuan ni gabe manggosa-gosa akana porsea alani i naing ma hot akana porsea di bagasan pos ni roha dohot pakirimon di bagasan rancangan ni Kristus dan mampu pikiran ni jolma mengadopi zaman na semakin berkembang dan selalu berkembang. Jala boydo gabe tubuh aka padelean molodang mampu jolmai. Di bahenido asa diigil siak kita marhite turpukon. Sude aka na porsea naing mamarsi hohot marsigatu jala marhaposat tu Kristus marhite na mangolu di bagasan pakirimon. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na patarho katam na badia itu tonga-tonga nami. Paso-paso mahatami Tuhan miat di rohanami asa margogo kami di bagasak kabadiaon manguduti perdalanan ningulu nami dau sianak kapa range doho pangalaho naso ho bartulomo ni roham. Amen.